Albert менен сыгарган Фенил Абдулмановтың үзәренә язган йырзы. Мин уны йырлап ишеттергәнем юк, хәтерләмәем дә юк, исләмәем дә, шуны хәтерләп, ошо йырзы башкарып үтәйм. Көн дә үтәм өйең эргәнән. Селтәрле шул тәдрәләргә күз алырга етмәй баҙнатым. Йөрәк кенәм саҡырлыға сыма, талпынырға йәйгән ҡанатым. Йөргәнәм мин, көн һайын үтәм. Kom je direct, Esther?